Ez gelek supasiya we dikim û her wisa tîpa Koçka Dasiniya ez vê hêvarê mêvan kirî milhêra. Ez tê me naskirin sala bê şîmalî xelkê komelgeha Mehetê welatê Şêx. Bawer bike ji piçîkatî da min dest pê kiriye. Hema ji piçîkatî da gêwlê min li ser strana milî hebû û stranên me yê kevnarê filiklor ji kiçikatî da. Min ji ciwamêra bihîstiya, ciwamêrê emrê Xwedê di mezin got babê te ka î şiar bû. Yanî wekî babê min Xwedê bi rehmîn gel min yê Ezra ew bi xwe ka î şiar bû. Stran digotin bes li ser dewrê wî ev televîzyon û misecel û ev tiştê wisa nebû. Belê we. Ji vê hindê ez bawer dikim min ji kiçikatî de eşqa min hema li ser stranê bû. Ne ku tu bêjî yanî eva 10 saleke, 15 saleke, 20 saleke ka ez dibêjim. Hema ji kiçikatî de gêwlê min li ser vê strana me ya milî û ya folklorî hebûye. Xwedê her straneke folklor bit ez hejê dikim. Cê bêje çiya hevînî bit û çiya şera bit û çiya dîrokî bitin gêwlê min çi tê. Xwedê çîroka wê çîroka wê nîne bes çîroka yê çawa ya ba du axa eşîretê miletê me yê Kurd bûn û wekî arîşekê di nav da wa çêbû û lê keftin û wî wextî ser wî demî ev stran ser wan hate çêkirin. Lay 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 حقيدي مالا بابي من وبراس بابا سبنا وبراس بابا سبنا با خدي سباب مدار خير وسلامت بن يبلانا بابا زوزانا با بلدرا برا بابا زوزانا با بلدرا بلانا دابال كلافيت قول برا نال بسكيت خام برنا داود لنجزري اسمرا نوبيري وانا. حقيقة مالا باوين بيايد مالا ناصر شتاري كبارا سريس بيشبنا عندك وبري جانيت كنيت قرو برا. قبوري دمان جا وينا سر زمال يقرنيا خنجريت كابك زيبيل برا بلا وزن من لا اويلو. خنجر كابك زيبي برا تمام البرا خوردن مالا ناصر. حقيقة مالا بامم ربنا خدش خوردت عالم ميت كبشت عيالم برامرينا ابو قريم الموران الفوق الباد في الطاليان ميت خومن. خبرت شنقت قريات شفانت بزت جبل بيش فيالي بقول بينا والي تدري زر محمودي زر مش ماكري. الباجر عزين ديا بكرا شوتي الجمد كان دار بنقينا باكم وحل مجيد يا. بناني شقير بشتب عنك جوري كم شبك القالب عويسيا. تاريخ وبار زري زبيد سي خود كش نحبايت هنديا سي خود هانا دنيا الحابر جبل ميدان عقيل بان سرجلو مقابل كاني كاسو في خلاص كرن. هل تخوم مورش كوتيا خوردل مالا ناصر بكاون مجقطور رسر قولا وزن من لاويلو. رحمني خالي عجيب. قرد مالا ناصر بكاور مجال مالا قطور سر قود قرب رامن دين وبالينا خدا شاد رشود خوردن مالا ناصر كلا كبون. تاريخ وبارا سريس بيت دواز شمالا قطو كشنو تمام كن حاجة محمد مستيفي قطو سيدان قابانت كي عصو إبراهيم يدلو ديني. لا تو رئيس سميانه مالا ناصري وصحفاده مالا قطو مجوري شما بور كرم كي ملسو ما حجيش منو تشحافر جبه. اش ميدان غير بانه سرجلو تخوب مبرش كوتياش برهبو درابه. او بلا مالا يميرات به جنايب سي طلاق جي طلاق به. نا ولا عقيده مالا بابه منو يعني بريدانه عسجا وفاره. يكش مداري عشيرته نگرینه لولو ما قلو يعني كوكو تغبر بلاو. لا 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 لا. Lolo waxa Hemîdo zava o Rizgano bira o Xalito waxa o Mihemed Eliyê Giringnat ê koma o Kilpîçê dêrê Ermenya o Hevadê xurtê bişê ya o Qilçikê çavê dijminan û neyara o Bira kula ta giran Nemînim sala vîdim ê salê Dilê xwînga te dala o Şax o pelveda o Dilê xwînga te dala o Şax o pelveda o Eznê bi sê denga bayîn dike nûrê xezebê Ava çavê min û te rijiyayê min ê cirimandî roja bê şemê weza dêranê bi ser dawê varawînê li egîd û xoşmêrên mala Nasir nayê şeva borî min xewneke ne baş bi xortên mala Nasir vediye dêna min li lê bû sê rekat li ezmana da dirijiyan li esûna konê mala Nasir da yasina konînê vê rewaşkandiya beyana sibê hat û lê daye. Serê tu qertebiran hat beroşa mala bavê min da kiriya em ê vê sibê ram bikin bilezînin xwe bi aliyê malê bigeyînin. Kevî kabînin me qeza ji nêvê dirînin pirça xwe bi romanî bi tabûrî carekê biqusînin nav û nav kêla xwe yeke çeke daylaxî bi cocotê rixda bişidînin. Îro sê rojê Xwedê temam bûne ser egîdên mala bavê min re bena Xwedê şer û qewxê digiran e. Ji me re nadiye ne hilme ne ciwab e ne xêr e ne mizgînî. Em ê fîşekê Sûstemya ji egîdên mala bavê xwe re tabî tabî wezeîn bila wezemîn la oylo. Fîşekê Sûstemya tabî tabî wezeînin weyla wava çavê min rije min xwe berda û rasirî kozikum dirisê wî rizganê xwe bira esû pêşmeke gina tênînê. Bira min xwe berda bû rav ser û kozikum dirisê wî Xalitê xwe waxa jê tê bêna Yasînê Quranê gel dixwînê. Min ê xwe berda razirî kozik û midrisê Hemîdê nû zava zava kê sê şevan û sê roja wesîla rasirî serê wî disekinê lê dike bakê baweşînê kitkitê hêstira bi ser da dibarînê Bira mîrata xûnê ketibû devê wê birînê min xwe berda bû rasirî kozik û mirsê Mihemed Eliyê kirin bavê xezebo kelpîçê zêrê Ermenya Hefadê xortê bi şêriya nati'ê koma siranekê şafida wîya kilê çavê keçik û bûkê sîneka Birajê tê navê navlêkdanê Helma vê dixanê xobana qurbînê Bira birê xorta dengê navlêkdanê Bila westê mîn bila oylo. Sax bî xalê Hecî gel azira. Mira xordên mala Nasir Hekîdên mala bavê min rebina Xwedê ji xordên alemê dikevşit eyalên Ezê di vara destê xwe dikêjine hebayê tindokiya destavêne navê sûstemya dikevne sermanê dixaniya dayîn çavê we hawara guhê wan li gaziya ezê xwe berme sêrta şewitiya ez Xalitê bira rabgirim şaran û tembeziya. Ji wî rizganê xwe bira ra ez ê bikirim qutikan û qondiran û qamçiya ji Amîdê nû zava ra zavakê sê şevan û sê roja wezê jê ra bikirim ebayê tindokiya ji Mihemed Eliyê kinik bavê xezebo Kelpîçê dêrê Ermenya hevadê xortê bi şêriya qilçikê çavê dijminan û neyara ew sala vî demê salê Ez ê jê rakirim sê çar sindoqê fîşekê Sûsem ya laoylo. Lao, lao, lao. Lao, lao, lao. Sibeya dilê bavê nûrê wa bê ezîngê co serkana malanê sijdila dilekî dîna. Ew bila rebê alemê li ezmanê jorî li ezmanê bilêş û kurê baba ra xirab nexîna. Ê bira ê qî temamê îro li mala nêse xirab ketîna Xwedê gundê me bitefîna nîvî jê felena nîvî wê zidîna Xêrxwazo pêşewatê mala Nasir tê de nîna Çawa Xwedê ji bavê nûrê distîna tarî ku bara sirê sibê mîrata şên zêrê ji mal dertîna zînê zerê entabî ser piştê dişidîna ew mîrata Sûstemiyel mala tîna tanacê bi xwe ra dihilîna Rebê alemê mala Xwediyê demacê bitefîna ew roja qewamê giran pêl û mewcê xwinê radibên mîrata demacê qewet û barê Sûstemiyê nîna. Taw bira. Mirata damace qeweto barê sûsemênîna Hemirê Perîxanê Mistoyê Perîxanê Midûrê Sekvan Hibdarê Zorê bi kotekî ji malê xwe retîna. Ev sê kozika, ev sê medresa, ev sê tapiya bêşiya bavê Nûrê kemîn danîna hişya wan e bavê Nûrê bikujin eyfa daka xwe birî xanê siwar bîna kerêd minî law îroj mehlînin. Xwedê gelî ciwanmêra di wê stranê mirov bêşte yekî ev yê dixosaka xwe dihelmînin straneke sivik bîtin. Klîmatê tu yê sivik bin, tu xweş bin, hetanê bere bere ew neşêt her dest pêka ewil xalê ecî straneka no wekî şerê mala Nêsri Quto bêjit an Newaxê bêjit an Hemê Gozê bêjitin an Temer Begê Kîkî bêjit ev zehmet e. Bes êkê dê bêjî bo re ya sivik a law law dilî dê bêjî dê bêjî law law dilî sivik e yanî destpêka stranê her afiyet ho Teqrîben sivik in, hindek stranê tê sivik. Law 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 dilê law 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 bêşozot lo Dilo mehrûma we zêncî nifrîna te dikam lo tu namirî Ez ê min jî dua û dirozina canê te dikam lo nasabrî Dilê malek şewitî dibêje gilî gundiyan û coliyan û cînara weznê dînim lo wezna yarê ez ê ney sewda malê bêwaqlê ez li hêvara wê gunda da cî û balî vê xwe bi destê lê xwe da dînim heke şevê qulb başî mîvanê şêvê wezê serê xwe ser balîva lê xwe da dînim Ez ê xanim xatûna bê Hecî Omerî finda reşe şeva av kêşa kaniya dombelê şivana kara berxa karê xwe kir bo keçkoka lê çarda gulê gilî bira wezê xewnê şeva da lê wezê bînê Ez ê hêdî bi xebî dizî ve destê xwe li xal û xumriyê girtinê li qebqebê bêcîkî ser enarkê rûkan malanê cotê mimika lê detbalînê Heke sibê ram wezê kurkekî birî poşmanî law dirawînê. Ez ê sibê ram û ra kurkekî poşmanê loyê dirawînê. Ez ê rabim neyka enzavê lêl dîwêr xwînê. Ez ê radim dar koka riyê ji ber koka zindanê lê xwe dardînê. Min got Seyo dîno mala bavê nexirabo min digot birê lê te digot birê. Tava kişkoka dinê reş bû lo reşxa milê. Ew ê tavê temam ser taçeyê Xidir xêrê kiribû lo bavo erê. Ew ê tavê temam ser taçeyê Xidir xêrê kiribû lê wavo erê. Min ê dên û barîna xwe daye di rabekî di binê wê birê lê dihlanê. Min got di rabo bi de xatirê navê Xwedê tu kî. lê kuydarî Bêje te mala babê ne xirab e mîr mi'ê mîrê kêt kan û beraza Xwedê we se'î ma lê se'yekî dînê Ez ê mor û mizbetê dewletê aliya lê digerînê Heke serê me yê zivriya me bazê 75 rêt xwe Osmanî sindoqa lo mîr darînê. Bira mîr mi'ê mîrê kêtkan û birazat bêjin se'yodîn weta mala bavê nexirab û kaxetan û mektûba lê bi tirkîna mor û mizbetên min û xanima bê hecî Omerî lê bigerîna. Heke serê me yê xêr û silamet watiye ve 75 rêt xwe Osmanî loş min bistîna. Xwedê cudayeka wahey cudayeka. Yanî ferqeke gelek wahey tê de. Meselen niho dê bêjim Ebû Felah Hesen Elî Xencer evê strana niho dibêjtin. Ya wekî niho law law dilê û ne bi vî şiklê ya ma. Dê her bêjtin navê stranê bes klîmat gelek jê ferq in. Lehn jê ferq e. Selîqa wê û yê me gelek jê ferq in yanî. Ez mitabi'ê dikim mesela ev kaf hunermendê me yê mezin ê me ê devera me ê çiyay yanî dê strana hemê gozê bêjin nav hemê gozê ya dê înin bes gelek jî ferqî wa hey selîq wa hey û klîmat gelek ferqî ya tê de hey. Heke eflîtê qito heke her stranekî. Yanî cudaya wê çû kes vê selîqê nabêjit. Heke bêjit xezalê şik dê bêjit bi navê xezalê bes bi ser veş naçitin. Bi ser selîqa wê veş naçitin. Klîmatê kevnar wê diheyn Li nav miletê me yê Kurdê Tirka klîmatê twanê dikevnê teyn. Navê dikevnê teyn. Bes her ferqa stranê gelek gel me wahey. Ferqa strana wan û ya me gelek ferq wahey tê de. Ew her dê bêjin nefsa stranê û çêbit klîmatê dikevintirîn şiyet me wê tê de hey. Kevintirîn şiyet me. Bes strana me wan naşte serê, selîqa wan nîhayen naşte serê. Biçûkê tefalê xoş hevalê 24 saeta qalibê min vê derê ruha min a şêrîn el balê demê demê derdo derdo قال هفالان هوذا شاكر كلك كم نكراري الحراق وشوليت بريب افكار غزالي وابا خوراك رشكاني مغلو شيرا افكار غزالي الخروجي سيبر افكار كلك من سريت شافاني شيد باني لمي لمي دردو دردو. قال هبالان هون شا وسيل بختي خدي وما. قال هبالان هون شا وسيل بختي خدي وما. أزيد من بروجة دوال قلداني سياح ما من ابن زحمان القبرستان الناف مريا. وني قبلكم قرقة قلقة شي بقل سريت ومكي بن دبيت حضريا. قافا کوچرات مالا باب خلق امن دلال. بجنو بالی نازرا و زوزان اشرف دین ابراهات و ودگریا. قفدت کچکان بوکا براوا شنگا زریا. خلق امن دلال بجنو باینا خلق دلال. وكذابتك جبان ضابط للوتا تركاي يا تمام لنجي قطا في جشمكت عنطابيا أبي حلبك دار دار كنير يا توري قلق وشجاري هات سر قبر أمرها وسكن يا. Bira xelkê min e dilal bejn û bayîna zirav ser qebrê min kurkê xelkê re rat westiya piştbanî ke başim ket etabî li qebra min kurkê xelkê xandiya raba miriyê heftî salî raba hezar rehmêt xwedê li miriyê azran û guhdara van komê hestiya. Murad mame xelkê dilal bejna ziraya dua bê kar kulekê nebû dua saliha û sadiqa van cindiya El dîwana Rebê alemê bira tamamê qebliya Ev hediya Rebê alemê qebrê min kurkê xelkê diqelişiya Ferşê heqîqetê xwe ser sîngê min dabû aliya Ez ê gurmik û rabûm sekinîm ser şotê biya Ez ê berqam û bejna zirava dirêjê eynî da bira carê rat wesiyam. Gilî hevalan hal da şawezil berqam û bejna zirava dirêjê eynî de rat wesiyam. Gilî hevala xalê hecî lomaş min nekin min mêj deş xelkê dilal bejna zirav nediyam. Carê destê rastê min avête baqê guliya Destê çepê min dest girtina ser tualandiya Esî kurd û bejna zirava dirêj bû Ev hevdere can û pêl pêl kat bi ser qam û bejna min zazat xweriya. Hevalan hada şaqil ked lal bejnu bay nazra bhaf derejan û bêl bêl kab ser qav mejna mida dad xorya carê min ede bê xoxa vê ti çi tê çi tara bo xazê qirkê neqeba cotê ez me mika bira wan hinarê ruwa hingî ramûsa navê keçikê devê min kurkê xelkê xweş bû devê min kurkê xelkê ser hinarkê rûkê bejna zira birat qirisya ramûsa navê kar xezalê Nebû germedînê bajarê Sûriya Helavê elbika jî ji bi paş de watim ser de bû lê bê min da dat eliyan demê demê derdo derdo. Gel hevalan hada ji xwazika ji xêra Xwedê û mîrê mirazara Babê xelkê dila bijna zirav da geriya bal pala girda Ew heywanê Xwedê temam berd û linga li kimî ba li min da. Carê wesê şurê şamisî sekinî ba me li ser da. Heta şozê bejna zirav wê keçikê berda ba bijanê min re. Min ê bi got da ra bi xelkê min ê delal bejn û bayîna zirav xatûna min kerem kir ra ba. Ka heta sibehê varî berê me bikevê. Ev çayê şingarê qubletê ya nifşe malif kurda demê demê derdo derdo. Ya te xoştir xalê Simayî. Strana hayî yanî hada yê bi dilê xwe movî mirtea bêjitin û strana hayî yanî gelek li movî bi zehmeta xalê ecî movî dengekî bilind e. Wekî niho hemê gozê dengekî heşk tête gotin. Wekî niho filîtê qito. A û stran wehay şikî hada mesela dilê xwe weheye weset ew şik teqrîba yanî tembûr niho tembûr evê tembûrê. Pîr qarit hosa ko ket ku ez neqarim gel bêjim. Ka xalê Smaîl neqarit, xalê Hecî neqarit. Zêdeyî dengê mirovî bitin. Tebeqa wê zêdeyî dengê min neşên bêjim. Heke şikê ha da bit moft qaritim. No meyteyn stranê derwêşî heta pênc stranê tu şeş stranê tu meyteyn. Bes me gelek cara yê digotîn. Bes ev stran yanî gelek cara weş wa guh lê bî wextê delalê min delal û xosa tête gotin. Were mala babê mêvanî hêdiya bi dengekî. Derwêş kurê Evdî Axa bû. Evdî Axa î şerqî bû, axayekî êzdiya bû. Tav'ê mala Temer Paşa û Birahîm Paşa bû. Temer Paşa û Birahîm Paşa ti millî bûn. Ti millî bûn li Kurdê ma key Bisirman bû. Vija çend temam Xelefê Bişar, Esênê Qenco, Evdî Axa, Se'dûnê Gergerî, Nû'ê Gergerî ev nexir tav'ê mala Paşayî bûn. Vêca melûma axawet bûn herro xalê Hecî çone koçka mala Temer Paşa rûn niştin. Melûma gotina rojekê derwêş cihêl bû û kurê mala paşayî cihêl in nav gundî çekê bi şer hatin got derwêşî serê kurê paşayî şikand. Pahvalê têkin. Got hêvarî li koçkê û li qehwê got paşayî gote Evdî axa gotê Evdî got got sibeykê kurê te derwêş û kurê min dê çin li meydanê lêk dan. Heçiyê dî kuşt kuşt. Got Evdî gotê paşa çênabit û hevalêt êkin û cihêlin û hema lêk da çênabit. Got Xwedê kile qet çênabit. Bija kilama paşayî ji kilam bû. Belê belê kelam bû. A. Rast e. Çarek lê nekir. Sibeykê got gelî zelama û xir bêne meydanê û dê lêk dan. Sibeykê alem çûne meydanê xalê Simayîl û. A. Evdî hate mal gotê derwêş got çiye got Xwedê kile bes Xwedê diqarit şolê xirab neket heke xirab bû. Got boçî got al û meselê paşay ev e. Tu gel kurî bi şerê hatî û te serê kurî yê şikandî. Wa gotiye min sibeykê derwêş û kurê min diçin lêk der. Heçiyê êdî kuşt kuşt bê xûn. Vija tu wî bikujî mala me xirab bû. Û ew ji te bikujî her mala me xirab bû. Got pa vija çî bikem? Derwêşî gotê. Got bi Xwedê û mecbûrî got biçe şerî şik. Got ez ê şîretekê li te kem derwêş. Got tu dê çi li meydanê, di berêk radên û dê çin. Got heta qarî wî nekujî û nehêle ew ji te bikujin. Got bes carekê heke te li meydanê pişt jê stand û tu ser rikê ba sekinî û te rim ser qolinjê tu dana û te di ber zelama re bir, got îhtîbar te kuşt û derkeve ji meydanê. Got paşa. Ji gotina wextê çûyî lêk dan kurê paşayî gelek diviya bikujin. Bes nediqariyê. Got carekê derwêşî pişt jê stand got rim ser qolinca wî dana ku yanî selama xira dizanî ku diqaret bikujit bes nekuşt. Û got kurê Evdî Axa derwêş ji meydanê derkeft. Hate mal, Evdî gotê derwêş hêdî şolê me li mala paşayî nema. Îhtîbar me kurî kuşt divêt em bar keyn. De a bar kirin. Hatin li xêr minteqe dana. Wextê bar kirin, Eferê Geysî, Çilê Brahîm, Zigda Rût, ev ne şûyixêt Ereba bûn. Dijminêt mala paşayî bûn. Dizanî Evdî Axa heft kur hebûn û siûdeke qewî li Evdî Axa hebû. Aferim, yanî mêraniya mala paşay bi Evdî Axa bû, bi kurêt Evdî Axa û bi Xelefê Bişar bû, bi Hesênê Qenco bû axayê dina. Evan got madem Evdî Axa ji nik mala paşay çû em dê çîn tolêt kal û baba dê ji mala paşay vekeyn. 1700 siwar rakire ser Temer Paşa. El kemîn dana li bêlê qûçê. Hedlanê koçka mala paşay kemilî ji gire girêt mila. Fincan dana ser kefa destê xwe Edlanê û gêra li koçkê got heçiyê ilm û ilûmê di vê cerdê bo min bînet bo babê min bes bizanet ka evekiya hatiye şerê me. Got êkî newêrî fincanê hilgirit. Got hingî Edlanê got yewel milana got şolê we ne cerd û curûdê di giran e. Şolê we koçka mala paşan e, tûmê di birincê û teriyê di berxan e. Got şolê derwêşê Evdî xeyalê hedbê şolê wî hilm û hilûmê cerd û cudûdê digiran e. Hingî Edlê li hespekê siwar bû û çû pê derwêşî. Bije salfeyê dirêj e. Hey delal delal delal. Delalê delal û elanê dibêja derwêşo şûşê wava gulan û rana bû derwêşo û şeva piştî mîvanê şevê ela mala paşê Keçika min li ser taxim û sîng û bir û cotê memikê xwe da rê to derwêşo pêleke bayê xerbî biyo şama şirîn ra bo derwêşo û şeva piştî mîvanê şevê kirasê ela mala paşê bewtîno derwêşo. Ane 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 delal derwêşo. Û elanê bêja delalî dilê min a derwêş a û bila xelk û dinya alam temamê bizanibe delal derwêş a û ela mala paşê nekî kiyanê milî delal derwêş a û wer çar diyanetaya keçko keka urewê zidiya delal derwêş a. Û dosta derwêşê Evdê lebekî begariya serekî cevyan û egala rimzira vî şerqiya delalî derwêşo. Min rê sehay bo xalê Ecî hunermendê Millî û xalê Simayîl her hosa hazir bûn bi rûniştina min û vê hêvarê. Ane delalî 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 delal. Helane bêja xwezî ji xêra navî Xwedê re îro min ê min ê keke xwe bixwesta û min ê tu malî zorî zavî giran ji rebê xwe nexwesta xênca boşekî devaya ke yekî mîha teleka wespa delal û min got konekî reşî erebî çar destûn li xêmanî binî berê li wê navê delal. Heke rojê biharê xweşîne ket ba tavî baranê delal û min e desta vê te mîrkutekî darî dar bi navê delal û min e pişta wî konî bida ba tavê û birê wî konî da ba tîrêjê rojê delal delal. Ew min ne pişta wî konî bi dava tavê berê wî konî da batîrê ji rojê dilal û xozê xêra navî Xwedê ra derwêşê evdî xeyalî het bê bi reka hevalan oda şava tiba derê konê mala babê min ra wisiya ba dilal û derwêşê evdî çavê xwe çepê li min niqand ba lêva xwe li min bigest ba dilal. Û tasek avêj min erebê min dê bixwasta delal û wezara ba me çobana zozanî jorî ser kanîkî xeyo delal û min e tasek avêj ji kanîkî xeyo da girdwa delal û min e miheke kure qirqaşî nav da bidot ba delal û min e serêkî şêkir tilya xwazira ve manî qulî qaçî nav da bi elan ba delal û weza wat ba me bi destê çepê Min ê bi celewaz pê delalî malê bigirt ba delal û min a bi destê rastê tasa avê li ber delalê dilê xwe dirêj bigirt ba delal delal. Saet xweş sal e. Xweştir xalê Ecî. Delal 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 û bilal wê gavê li wê saetê mî Cibraîl dor dayîn û Mikaîl delal û wersê mêrê miqerim ser a min erebê min ebîdê rawestiya bane delal li wê gavê li wê saetê emanetê xwe ji min bixwaz bane delal û min li wê gavê li wê saetê Nimata her sê mêrêd miqerim hilnagirt ba delal delal. Ez gelek spasiya tîpa Koçka Hunerî dikim ya Dasniya em vê hêvarê mêvan kirîn û her wisa rêz û silavên min heyne û bi xêr hatina xalê Hecî dikim hunermendekî mezin vê hêvarê li dîwana me hazir bû û xalê Smayîl û Hemû mêvana birayên min ên li me rûniştî gelek bi xêr hatin û ser çava spasiya we ji dikim û ez hêvî dikim ji gêncê dima û cihêlê dima êd nihoyê rad bin tarîxa bab û bapîrê xwe ji bîr nekin û strana folklor straneka tarîxî ya û me divê dayîmen dayîmen ez herî harî kar im û teşcîa wan dikim ez bi xwe misteed im yanî cihêlekî ji nihoyê dima yê herî kiçka Bawer bike ez gelek zehmetê ez pê ve bibînim ez min min ne zehmet e. Ez harîkariyê gel bikem û fêr bite van stranên me yê folklor û tarîxeke me ya geleke kevn e û ya taze ye. Beybûna welatê Diyarbekirê hêka welatê Boza wê bê hevala min ê rabe şozdara min û vî zemanî êma min ê yê wel hevala min ê ser mezinê heyata min ê wa qilî kêmê hevala min ê wez bi heramê yarê ku gundê yarim te paket me bi kulanê darê biha. Diyarî min û Şêx Metûlê bi Marek hevala min ê el Gazal Qendîla Camiya. Firatê bêlayê bêlecûkê tê ra derbas bûn kelek û merkebo di barî zor gamiya. Ew min ê dên û balîna xwe dayê Ebas dibêje ê mê hevala min ê te kelek jara digol min eram bê. Pişî Ebaso wezê ti mal û mêran nakim. Taximê sîngan û bira codê memika şeva piştî mîvanê şevê şukurê xelkê re venakim lê lê. Bêje Ebas wa Şêxo te mala babê nexirab û li esrekê bara were dirê ewşa mala babê min re wista. Hevalê min weke şevê qulp başî mîvanê şevê wezêtin navbeyna xweşîkan û balkî ku balî fakim. Mane şeva piştî mîvanê şevê hevalê min o. Ez ê ku li êvê wê dî êdî bi ser xûn û te de dakim. Eke da ku bavê min got em ê fetar jê radê ma vanê kî ez ê bêjim da kê bavo we xêr kêr kî ya xêr nediya. Ma û ne ê nizanim vanê xortikî xelkê dirê hewşa mala bavê min şertê mirinê girtiya. Ez keçkeka xêr karim sala vî demê salê wezê ji xwe ra xêra bikim lê lê. Emne den û balîna xwedayê govend û dîlan Ba şexsê bin var gelî biral wê navê hatet geriya Min eşke çi kaş bû kaş xanim û xatun û rind û porfilitiya Gelî bira min ê dên û balîna xwedayê sê keçikiş mala kalo radbûn wê dî wê dîn maşiyan Mana meşa van keçika nebû meşa wispaşiya Dengê van keçika nebû dengê van cindiya. Bê namiskê mawerê xitêrê darê darşîrîn û filûinde kolê ştax mûsîn ku virê cotê neqeba cotê memkê wa nitforiya. Serwer ça.